Rupanya Teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cuco. Trok keunan meudoa cit. Man puta geulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamak. Peurumoh ilikot, gobnyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana ilikot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh ilikot, hana geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, ngon aneuk batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma aneuk keunoe lam doa. Nyan. Tupi nyoe iduek bak ulée Abu Kuta Krueng Teungku meuhayum. Teungoh geuseumeubeuet tu di blang bladeh, geusue tupi geupeuduek ikeue. Ijeuet ureuëng laén ilingkeue ikeue ateueh tupi Abu. Ha, malah watée neuk jak 2 meter ipoh hawa meunan iwet ukôb jaoh Teungku. Ha. Pakon? Karena na tupi dikeue, ya kan? Ya, neukalon, masya Allah, Teungku mulia tupi nyan. Tapi di saat tupi nyan iduek bak lakoe geutanyoe, iduek bak aneuk geutanyoe, hana mulia, geuduek lam keudè kupi poh 3 malam geunonton bola tupi bak ulée. Itamong ngon Teungku meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Bum ikhôb, itanyong lom, na chip dua aneuk. Ya kan? Ha, meunyoe meunan pakon ijeuet khôb bak ulée tanyoe, tanyoe hana mulia. Neueu lom, silop Swallow padum yum di meunasah dayah? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ribèe, ukeue kujak kuba Swallow saboh moto. Silop Swallow 10 ribèe. Nyan soe tukang sôk Swallow nyan, nyan pih teugantung ureuëng sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Kuta Krueng, nyang sôk nyan Abu Mudi Samalanga, Waled Nu dan sebagainya ureuëng-ureuëng nyoe. Tu di blang bladeh sôk Swallow, Swallow nyan mulia mi eu. Siap geujak tu rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geulangkah tu cit kana ureuëng cok silop ilikot, silop-silop ipeutamong u dalam. Ipeuduek beugöt ilikot pintoe. Meusi teukeudi teungoh geusuet lé tu ijak ureuëng laén Teungku, aki jih meulabô leuhop. Ibloh silop tu, beungéh neupeuhan. Salah-salah meunyoe na aneuk muda cit bak muka itumbok. Itumbok aneuk muda nyan nyang tukang bloe nyan. Padahai nyang tumbok nyoe mi seumayang tan. Ha, ya kan? Ha, tapi beungéh karena tabloh silop ulama. Ya, neukalon. Ya, maka mulia silop Swallow 10 ribèe nyan. Tapi di saat silop Swallow nyan nyang sôk ureuëng meunasah dayah tanyoe hana mulia, tajak u meulasah hana pré gadôh meulasah. Ya kan? Malah tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kot. Ha, ni. Meunyoe meunan, tanyoe beumulia, di saat geutanyoe ka mulia, Allah neupeumulia barang nyang meunyangkot ngon tanyoe. Maka Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah, peue geupeumulia, mandum nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok uroe lahé na Isra Mi'raj, peurjalanan Nabi juga Allah muliakan. Ahli nyan peue geupeumulia, ôk Nabi mulia, maka ôk Nabi mantong ikeubah tamong ju dek keunan lom. Ha, mantong lôt sewa biôh tu. Hana jauh, blang bladeh geutreun nyoe. Aneuk miet dayah, nyoe aneuk miet dayah. Tamong juga. Ulik u dalam lom jeuet keudeh. Ah, jeuet. Ka, oi pat mantong. Oh, ramé ke? Nyang kurang sampai poh 1 na ureueng. Alamak, le-le dakwah. Duek ju le, ya. Ka. Kan murid Teungku Salihin, ya? Oh, mam tuah dah. Nyang gurèe lôn tuan, ya. Lheuh geuh nyang gurèe keu lôn, lheuh lôn gurèe keu nyang keudua. Ah, lôn gurèe keu gaya, bèk salah, keudua ku. Gurèe tanyoe mandum, bukan lé. Ho ka trok cerita, sini kalon lom. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, ôk Nabi sampai uroe nyoe mantong ikeubah lam museum. Surban Nabi mantong ikeubah, bajèe Nabi mulia, silop Nabi mulia, ie babah Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, èk-èk mulia. Watèe takheun iek mulia, èk mulia, teuingat ureueng, trok bak keunan, apa itu sebuah ejekan? Kon. Tanyoe sering takheun bak lam Yah Talim, "Neutôh iek èk beukasan tan, meunan taulan tapeucaya." Neutôh iek ngon èk hana beukas bak Nabi. Pakon hana beukas? Watèe geutôh bak tanoh, iuet lé tanoh mieu. Nabi tanyoe neutôh èk, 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 iuet lé tanoh. Meunan geutôh khum iteugom lé tanoh. Keupeue? Ipeumulia Nabi. Bèk sampai tinggai èk Nabi, bèk iejek lé gob. Itanyong teupo èk nyoe, èk Nabi. Maka èk, èk, iuet lé bumoe. Èk tanyoe i meunasah dayah, lheueh tatôh inan ateueh tanoh 15 uroe hana gadôh. Lewat manok-manok han ék, ieu lé asèe-asèe meuhapiek ulèe. Ikheun lé asèe, geuthat khieng èk droeneuh bang. Tayue pajoh bak asèe, kheun pajoh keudroe neuh bang, keu hai kamubuet lagèe nyan. Ka? Ah, hai. Meunyoe meunan iek ngon èk Nabi juga darah Nabi mulia. Nabi tanyoe neubeukam. Pernah dengar beukam? Beukam adalah mengeluarkan darah dari dalam tubuh. Peuteubiet darah lam tuboh. Keupeue geupeugah beukam nyan? Rupanya beukam nyan meunoe. Ureueng-ureueng nyang keunong darah tinggi, meunyoe sering tabeukam, rupanya han keunong darah tinggi. Ureueng meunasah dayah jameun hantom pernah tadeungoe darah tinggi, walau hana geubeukam. Pakon? Penyebabnya meunoe, jameun di meunasah dayah, ureueng yoh gohlom maju, yoh gohlom kaya, yoh gohlom na sibuk di perkantoran, dagang meukat, peugah buka keudè, umumnya ureueng meunasah dayah nyoe geujak u blang. Watèe tajak u blang, pacat kôb jai lam blang. Ikab lé pacat. I pacat meutuwah nyan cukôp hék tajaga, tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki, ban tawoe ka lam geutiek. Tasôk bajèe-bajèe bèk ikab lam geutiek, ban tawoe paih bak binéh pusat ikab. Nyan, hana ikab lé pacat, tabeujah agak lhôk bacut ban tajak u blang na lintah, ikab lé lintah. Lintah nyan ipiep darah. Maka lintah jameun lintah paya ipiep darah. Tapi hari ini ada lintah laén. Peue ata lintah? Lintah darat. Nyan darat mita raseuki jih ka lé lam paya. Ya, meunan. Lintah darat penghisap darah rakyat. Nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun tajak u blang ikab lé lintah, ikab lé pacat, tawoe rumoh ikab lé jamok, taikat keuleumbu, ikab lé pijét. Hana gadoh-gadoh, maka hana keunong darah tinggi. Maka uroe nyoe ureueng nyang keunong darah tinggi karena tanyoe uroe nyoe hana lé ikab lé pacat, hana lé ikab lé lintah, hana lé ikab lé jamok, pijét hana lé, rumoh ka lagak, kasô ka mewah tanyoe, ka na macam-macam, maka keunonglah darah tinggi. Di saat keunong darah tinggi, bak u Medan, trok Medan na terapi lintah. Terapi lintah nyan meunoe cara nunggu, siap, meusti meunyoe bak rueng, icok jarom, icop bacut, iteubiet darah, icok lintah, ipeukab. Ipiep di darah lé lintah, sab, itarek, sampai trok siploh-ploh boh lintah nyoe, ka troe, rhot keudroe. Oh, ureueng sakét ulèe, sering sakét ulèe. Icok sikin, ikreh inoe bak ulèe, icop bacut, iteubiet darah, ipeukab lintah, ipiep lé lintah, watèe ka troe lintah, bub rhot lintah. Tatanyong bak ureueng nyang peukab nyan, padum péng ikab lé lintah, 300 ribèe, 400 ribèe, 400 ribèe ikab lé lintah. Ureueng meunasah dayah jameun ikab lé lintah, geutanyong bak lintah, bub rhot, padum bayeue, ikab lintah gratis bang, teungoh neujak lom. Ya kan? Ha, Allah ka lheueh geuatô, rupanya Allah neupeugét lintah, Allah neupeugét jamoe, Allah neupeugét pijét, mandum na faedah. Ureuëng agam ngon ureuëng inong soe le peunyakét? Le ureuëng inong. Pakon tanda jih ureuëng inong, tanda ureuëng inong le peunyakét? Maka bak ureuëng inong na darah peunyakét nyang setiap saat hana, walaupun hana sabe-sabe, tapi trok bak watée teubiet darah peunyakét. Apa itu darah peunyakét? Darah haid. Bahasa lawét nyoe menstruasi. Ya kan? Menstruasi. Bék menstruasi. Belacan. Sineuk kamoe agam, lakée meuáh mi hana tom meukalon ata nyan, tapi meuteupeue. Pajan kamoe teupeue? Di saat meunyoe na tabeuet, meunyoe hana ibeuet, hana iteupeue. Ureuëng iteubiet darah haid, geupeugét darah peunyakét. Warna haid trok bak warna kamoe teupeue. Dia kemerah-merahan. Karena lewat mirah sampai warnanya kehitam-hitaman geupeugét lam kitab. Mirah that-that lewat keuntai ka meuitam. Peureuséh lagée lengkong bak cindoi. Dia keluar, sini deungoe talôn peugah. Nyoe kan tapeugah jih nyoe ngon doa cit mandum peureulée teupeue nyang ka dibi teupeue sabab kan troh wan masa nyan. Ji watée iteubiet, na nyang iteubiet siuroe simalam, na nyang lhée uroe lhée malam, ada nyang 7 hari 7 malam, na nyang 8 uroe. Tapi sebanyak-banyak haid geupeugét lam kitab 15 uroe, 15 malam. Andai kata nyoe lakée meuáh mi, tacok darah haid nyang iteubiet nyan dari 15 uroe, meusti 15 uroe, dari siuroe keu 15, tapeusapat darah nyan, lôn tuan rasa nyang model le-le that iteubiet teungku, na meunyoe tapeusapat saboh tima na. Coba neubayangkan saboh tima darah kuto nyang iteubiet lam tuboh tanyoe. Maka Allah geuatô sibuleuen teuk ka lé ukeue ka lé na lom iteubiet lé darah peunyakét. Maka siap ureuëng nyang iteubiet hé, lancar iteubiet hé, lheueh abéh hé, puntông hé, geumanoe-manoe, badan-badan seugar, phui badan. Ka nyan mi kan? Nyan, droeneuh agam mantong rasa. Tapi uroe nyoe beudôh ureuëng inong meugeuuet teuk pel KB untuk menghentikan haid. Gara-gara tauet pel KB meuteudong teuk darah haid, coba neubayangkan saboh-saboh tima teuduek lam tuboh neuh hana iteubiet darah kuto, sehingga meutumbon teuk efeknya ka tumbon. Gara-gara geuuet pel KB ka tumbon. Bulat badan. Tapi kon mandum, lakée meuáh, kon mandum asai tumbon uet pel K. Bék enteuk watée neueu Pak Geuchik ka na peugah uet pel KB cit na. Lakée meuáh Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureuëng laén bermasalah, ku takot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakée meuáh, bukai lé. Artinya meunoe, ureuëng inong ka tumbon gara-gara geuuet pel K. Watée ka tumbon meugabuek geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulée beupijuet. Nya, watée peureulée beupijuet hana geutuoh peugét, meugeudolop teuk bak HP, geupeugét teuk mata senam aerobik. Ah, watée malam ka keuh hana buet meupeugét-peugét teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Ah, nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagée Allah atô. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulop lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagée nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bék na ureuëng kalon, meusidroe bék na ureuëng kalon kasom." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureuëng nyan. Watée geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom inoe na ureuëng kalon, geusom inoe na ureuëng kalon, ho kusom, hana geutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui apui nuraka. Teuingat ureuëng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh han teumeung jieb ie. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok plôk geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusöm lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saát nyoe, detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, ni darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Karena silop selalu bunoe. Ya silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang laén trok bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watée neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teupat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha, watée neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watée tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bék sut silop, bék peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh sut silop. Maka hana ureuëng peutamong silop lam masjid. Meulam meulasah hana soe peutamong silop. Cit teuh malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah ilawa lewat nyoe. Kan ilawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk ilawa. Adak meuilawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut Iron tu. Ha, iji meunyoe hanjeuet seuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di, inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuáh contoh, peue nyang hana maksiat. Hana bék na peugah meunan, Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alèh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bèk lé peugah-peugah Teungku Meunasah Dayah. Hi Meunasah Dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah hi meuzina lam Meunasah Dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureueng geupeunikah aneuk, hana gobnyan, gobnyan nyang wali nyoe hana sah gobnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Gobnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuk, wali pasék, hana sah nikah. Di saat hana sah nikah, peue ta geuboh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bèk na reuncana jak poh kèe malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiet nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai ke anak kuda puan? Sekitar. Sekitar anak kuda nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka adak meutakira muphom beupanyang keuneuk peugah ya. Anak kuda. Antau ku tanya, ku tanya-tanya na kiban tanya, peugah meunan-meunan meutai anak kuda roh ku. Ya. Sini bak HP lôn, hana sapeue na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na jih SMS sagai, na WA sagai, laén anak kuda lôn. Ka. Hana that meupeureumeun, maka droeneuh watèe telepon lôn sering hana lôn jaweueb. Ya, kon hana lôn jaweueb. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiet. Ureueng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langèt hana nunggu. Hana di langèt. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha, kan? Na awak Polres syedara lôn. Ha, tanyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudéh u Takengon, Teungku, neupiôh bak Kapolres Takengon, bak Kapolres yue piôh droe ku. Droe ku meunan até ku tanyoe. Rupanya geupeugah lagèe nyan, meunyoe neupiôh keudéh Teungku, lôn neubi hadiah keu droeneuh. Masya Allah. Mayo ku cit droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gurai jok aneuk itok. Tuka, ureueng gampông droeneuh, na ureueng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn meupeugah. Na top. Kutai. Hai, cit neudeungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubé na maksiet na di bumoe, tapi tidak ada di, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin, agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari. Tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langit hana maksiet. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watèe neu-Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ah, nyan kan permasalahan nyan silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langit ketujuh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teulupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujuh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop Muhammad, han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu, tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras, kursi, lauh dan kalam. Meusapeue hana kupeugét meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak aras itu dengan sendalmu. Gilho aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa, aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han, maka geukheun lé Allah, gilho ngon silop gata. Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP, ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh, hai Teungku, ata nyan, neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Ka na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée ta-eu persis lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan gincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang, meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dum nan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dum nan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dumna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi-e, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh, pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan Muhammad, nama Nabi. Nya, lé. Tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Nya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, nya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kuah cit ujong. Ai ni kuah. Rupanya Siti Aini jih kuah daerah nyoe. Daerah lôn leuek sagai kuah. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han tajak Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geujak Nabi. Tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kub lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Itu kupikir. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Perancis ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuk nan Muhammad, sidroe ureuëng geuboh nan aneuk, aneuk miet nan Muhammad, pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon jih, Muhammad bheng toh geunteut teukeujeuet kaméng. Takhém, sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya, tanyoe lagée nyan, ku sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ni. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn, kan? Neu, artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai teupeugah-peugah bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Ci teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'ad Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, Lôn kalon lam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku, droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Aléh galak keu lôn, oh. Aléh memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah, nyang peulawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kana. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sa, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku, beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh Teungku nyang gadoh peugah lawak. Tuléh Teungku gadoh peugah lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan. Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ha, nyan hana teupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugah lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyan ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta jok, padahai leubeh. Ha, nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat, empat rumoh, empat gampông, kamoe meurumpok ngon kamoe, neuk peuteupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon geuhnyan. Ci dit na hebat kah, bék ka peugah nyang keumeunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube pi seungab, pakon, jih meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih jih. Ha, le. Ha, maka di saat, maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoe kata-kata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bék neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe teuh. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum." "Teungku, waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, han ék kumeurumpok, neutelepon dan sebagainya, nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt, meusti lagée malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tuoh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Meutajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watée ituléh bak YouTube cit Teungku bak kaca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh, dakwah Teungku Wahid, sakét pruet takhém. Ma keuh. Ya kan? Nyan ituléh kan? Ah, teungoh tacerita na tapeugah kisah, na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka pala aku. Nyoe ka lom pala aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, polisi-polisi ngon lipat awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah kai meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk bot. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, ya, lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ha, alèh nyan polisi-polisi ramé ngon ku ilôn, saudara aku ramé ngon polisi, abéh neu. Nya. Ha, maka lôn nya, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu göt. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kon hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang Teungku. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, "Ineuk jok seudeukah keu lôn." Lôn peugah, "Kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn." Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugét masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lôn. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gét-gét Teungku. Ha, di Australia Teungku, bunoe Australia. Pernah dari Korea ikirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakée, nan teupeue keu masjid. Keu masjid lôn lakée. Dari Korea. Mantong ureuëng nyan, ureuëng daerah droeneuh Teungku Empat Matang, Geulumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugét-peugét ban, iplah-plah ban nyang peue simpang karét kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watée geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, "Pat tinggai neuh?" "Di Korea Teungku." Sampai lôn mayang gobnyan, di Krueng Raya daerah teuh tinggai. Geutôi gobnyan kon Teungku memang di Korea Teungku. Sampai lôn peugah, "Uma lakée meuah, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagée nyan kan? Ya, lôn peugah lakée meuah. Sampai geukirém péng keu lôn watée nyan. Teungku neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugét masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém semen keunan. Teungku lôn bloe semen meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Dak meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam penjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak akai ku. Ka? Yang benar tadi yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi ta? Keunoe eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutup Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutup Abdul Samad, nyang maju Abdul Samad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusé Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lah nyoe, meunasah pakai éh, hai, keu kuat woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meunasah, terlalu. Ka. Hana, mayang. Bukan lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam, Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, cit cocok, pakon cit tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipa inong pi uma teuha até ubé blang nyang luwah. Tapi nasihat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Ali nyang HP ka icok lé adék, trok bak silap icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, man nyang toh si ata droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet teubiet geunteuk nyan nyang asli ata lôn. Ikah nyang inong bék trok keunan bangai keu. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Enggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyan han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayée nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh inoe peureulôh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureulôh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kôb galak keu susah tanyoe. Aci neueu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureuëng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neueu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até meunyoe beususah keu nyoe. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureuëng. Teududoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureuëng. Teududoe sigoe teuk, syap, soe lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, itanyoe taklik. Tanyoe taklik, jipui peugah. Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan, Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagée nyan. Untée susah gob, seunang jih, Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagée nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayée nyan. Watée lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayée syurga neutôb tuboh neuh. Bak watée nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét dodoi droeneuh. Ha, donya. Mek peugah dodoi. Allah neupeugét donya. Watée lé neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana, ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nek nang kheun kamoe Aceh Teumieng. I kamoe nek nang meukheun, di Pidie lheueh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudeh daerah Panton Labu, daerah keunan na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hai, keu peurumoh nek gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watée neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, ibi ôt teuk, ilôn hana treb-treb lé, ibi ôt teuk sagai. Habéh nyoe tawoe ju. Ka, watée neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyan geupeutreun lé Allah. Watée neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho hôi jak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nyan, ci teungku lom kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Kana eungkôt lam laôt, jak peugah lé Iblih. Eungkôt, bahasa tanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt, ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Kana bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah, tapi eungkôt hana li. Singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhôi ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyan pat eungkôt neucok, lidah kèe neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watée maté geupeukreuh. Lidah tak bertulang, tapi dikala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreuh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok, jadi maté peuhan. Ilôn meukarai, ku Honda, Honda gob kupakèk.